أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي العربي القرشي الهاشمي محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته aray musidɓe julɓe tedduɓe teddirɓe l'islam ɓawon yettude allah subhanahu wa ta'ala on taguɗo mayde nden haga en yilti tagi gurnal ngal haray ɗe weltani allah subhanahu wa ta'ala hiɗen jarna mo yetta mo dow nemaji ko nemini en no tawa e nemaji ɗin addugol ɗen e hoore ɗan gurnan ɗo tawa o landaki en joddi haray ka angal juutingol yewtere nden inchallahu haray ko toɓɓe ɗiɗi wonɗen e yewtude haray o bayana ɗo maɗum e nde yewtere ɗo ka kikiɗe hum meɗen ɗo jemma juma ko adi kon taw haray inchallahu haray ko e ley konngol duɗal ahlu sunna wal jamaa musidal belgique ngal fop ha hewta oustaz ahmad ba bruxelles haray ɓe nulimen yomin yettin on wondema ɓe weltanike jama on fou duhiɗo e suddiɗo paykun e mawɗo wawɓe ɓen fop wa senade participa tambito fi fatunde o sonnajo maɓɓe hajja binta yo allah fewnu en yaafomo haray ɓe hewtoyno ka meɗen e talata on le 17 mois de décembre 2024 haray o wattinama e nder pellel bantan haray jama on senike moƴƴa iwruɓe kadi nokkeli ɗin fou tawti musidɓe meɗen yahunoɓe vacance ka meɗen jama on fop weltanama tawaɓe e tawoyɓe mo be ka iwri ha hewtoy ɗon participe fino o fure wawa hewtiroyde ɗon tawa kadi du'anogol mo ma du'animo e ɓawo makko haray ɓe weltanike jama on fuu kamɓe e musidal ngal fuu e ɓeygure nden wondude kala siɓɓe e yiɓɓe ɓe toriki allah yo allah hon yoɓu en fop meɗen ko ɓuri moƴƴude e joddi marana en ka bonata ton haray ko ñawa e makko kon enen kande no hewta yaawi neeɓi yo allah subhanahu wa taala on yo yaafo en haray si o ƴettita en haray ɓe weltanike jama on fuu balle ɗen kadi cenɗe ɗen fuu ɓe toraniki en fop meɗen jamɓe kisiye ɓe wawata noddugol ngol fuu kono sen waɗi ɗo yewtere ko ɓuri raɓɓiɗugol ɗum ɗo sakitama haray mo be yo yi'u hoore mum ga weltanama no yiɗi weltoranede jarnama sannama no yiɗiri jarnede e sarnede du'anama kadi toranama jamɓe kisiye ko ɓuri moƴƴude e du'aji ɗin fop ko sa inni goɗɗo yo allah yoɓe ko ɓuri moƴƴude e joddi haray ɓe inni en yo allah yoɓu en fop meɗen ko ɓuri moƴƴude e joddi ko honɗum ɓuri moƴƴude e joddiji ɗin ko mayugol ha gayna naata aljannatul firdausil ala yo allah on okka kala julɗo ko wiyete kon jannatul firdausil ala mawɓe men fatiɓen fo hikkiɓe ɓe yeeso en toriki allah wata en tawroyɓe hersa allah enen kadi wata en yooɓo hersa haray kono re yewterɗo mi falno feƴƴingol e ley konngol oustaz ahmadou ba haray inchallah ha hewta ɓeygure pitanen fuu ha hewta ɓeygure musidal pellel bantan fatiɓe fati e ley konngol fatoraɓe ɓen ha enen musidɓe maɓɓe wonɓe takko maɓɓe ɓen yo allah yoɓe en fof ko meɗen ɓuri moƴƴude e joddi yaafo enen kadi bakkatuji meɗen ɗin yaafo en kadi so ƴettita ya rabbal alamin haray si tawi ɗum ɗon feƴƴi inchallah musidɓe julɓe tedduɓe hande ko ñande 19 mois de décembre 2024 hinon wetude le 20 décembre 2024 ko oɗo wiyete jemma juma haray noon o jemma juma haray e ñalande juma ko ñalande ɓurde moƴƴude e ñalaɗi ɗin fow iɗen andi allah no tagi fow kono himo ɓurdindini ko taga kon fow ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen haray ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e malayika on kadi fow ko jibril alayhi salam haray kadi e nder kadi lebbi ɗin fop haray ko lewru sumaye ndun kadi woni ko ɓuri e moƴƴude haray e nder ñalaɗe ɗen kadi fow ko ɓuri moƴƴude kadi haray ko ñalande juma haray no ñalande juma no woodi piiji buy hanadi waɗede e nder ñalande juma ɗi kontotako kono piiji tati hino ton ko ya wakkilo hara ɗinɗon ɗi fuutakima e ñalande juma fodde juma hino tawdema fi honɗum ñande goo wetoya e niɓɓa juma ara hara an juma ma on hiɗa ka nder kaburu ma woodino woɓɓe o bandirawo meɗen ɗo no gasa jonte ɗiɗi feƴƴuɗe ɓawo ɗo juma tawnomo har hiɗe wondi hande kanko o juma arowo ɗo ko tawata mo ka nder leydi
haray o heɓay juma makko arano on haray ka nder leydi takko jomi makko. Haray non enen kadi ɗo yo hewtande en ɗon si nyalande juma hewti piiji tati wata weddito fi majji. Ara nun ɗum go'o ko ya hebbin juulugol e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maki wo hebbine juulugol e an nyalande juma e jemma juma. Jon non ɗo jemma on naati ko nyalorma on wone arde. Wo hebbine juulugol e an jemma juma e nyalande juma. Sabu ko juuloton e an kon ko weɓitente ɗum lan. Kala juuluɗo e an min kadi mi ruttay ɗum ɗon kadi ko juuli kon e an. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maki ɗum ɗo haray juulugol ngol kadi e maɓɓe ko ngal gollal ɗo tun Allah subhanahu wa ta'ala o daaliga deftere makko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allah dey e malaikaɓe makko ɓen hiɓe juulude nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ya ayyuhallazina amanu ko onon yo gomninɓe sallu alayhi wa sallimu taslima onon kadi juule e makko. Haray ko en wallu Allah subhanahu wa ta'ala himo invite en e ngal gollal ɗo kanko e malaikaɓe hiɓe waɗude wo haray enen gomɗiɓe ɓen kadi fof ko en hebbi juulugol e maɓɓe tentininon jemma juma e nyalorma juma. Haray ko on tigi welsindi wo ko welsindi, ko ɓitti wo ko ɓitti, ko maapi wo ko maapi, ko jogi occupation ji wo ko jogi occupation ji, jemma juma e nyalorma juma haray yo hebbin ɗum ɗo fofango e artirago innu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Haysi tawi ko oɗo tum ɓurɗo e raɓɓiɗude on haray tan weddito ɗum ɗo jemma juma e nyalorma juma. Pi hun ɗiɗaɓon kun kadi ko hanuɗen kon ko ɓuri wonde très important piiji tatiji ɗin ko wakkilagol janga suratul kahfi e jemma juma ma nyalorma juma. Sa heɓi jemma on nde wotere a heɓoyi kadi nyalorma on nde wotere haray ella ala. Si heɓota ko ɗiɗi non haray heɓu janga suratul kahfi e nyalande juma. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maki o kala janguɗo suratul kahfi e nyalande juma Allah waɗanaymo annora ha e oya juma arowo kadi. Kala faalaɗo waɗanede annora yo Allah on waɗane jalbendi wannoma annora yontere ha yontere wata welsindo janga suratul kahfi. Yon non jongannema ka geeƴe ɗen salmina ɗo alkamisa no wetude juma ha inno ye kadi alansara on futoro on kadi haray ko ya eto hara timmini suratul kahfi. Haray Allah waɗante annora ha e oya juma arowo kadi haray insha Allah. Haray nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maki iɗen andi mo hunjike ayeje sappo sakkitora ɗen ka suratul kahfi. Fillayeji go ɓe inni ayeje sappo arane ɗen ka suratul kahfi o duumike e majje allahu on danday mo bone o gorko aroyeɗo ka akhiru zamanu wi'eteɗo masihid dajjal. Yo Allah on dandu en bone makko ya rabbal alamin. Haray pihun tammun kun ko en hana welsinade e nyalande juma nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maki wo sa'i hun gotum hino e nder nyalande juma wo hay goto e jeyaɗo e jeyaɓe Allah hawrodirta e kun sa'i un non hara himo dari himo juula ma himo ɓanti juuɗe makko himo toro wo siwana Allah subhanahu wa ta'ala jonnimo okkimo konko o tori Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum kadi haray ko e nyalande juma ɗum woodi ko ɓuri jiccugol e konguɗi karma ko ɓen haray ko si alansara on salminama nyalande juma ɗon e nange ngen haray mutoyde. Jon non ala hay e goto e meɗen mo jogaki haaju e Allah, ala hay goto e meɗen mo mara mapunde, ala hay goto e meɗen mo mara bakkatu, ala hay goto e meɗen mo mara ko huli, ala hay e goto e meɗen mo mara ko faala. Ka ɓeygure, ka ɓiɓɓe, ka mawɓe, ka babiraɓe, ka neñiraɓe, ka galleji e ka golleji, ka gurnan e ka mayde e ka ɗaɓɓereji fow e muɗum haray mo be no woɗi ko haton jini. Haray non kun sa'i hun ɗon kala hawrodirɗo e makko o tori Allah ɗon hara o toraki ko boni, o toraki taƴugol enɗam, o toraki innugol mi toriki ha Allah jaabinayi nan ɗiɗo fu tawaka ton o torike ton Allah subhanahu wa ta'ala on jaabinanaymo ko o tori kon e kun sa'i hun ɗon. Haray ko en awlitano kum wattanen hakkille makkum jogande maka alansara on salmina leydi wo leydi ka wonirɗa ɗon innede nange ngen haray nge mutoyi. Haray salligoɗa ha moƴƴa fewta rabbu samawati on ɓanta juuɗe maɗen hollamo faale ma on, hollamo ko huluɗa kon, hollama kadi ko falɗa kon bi isnillahi ta'ala. Allah on okkete ɗum non inchallah. Ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ko maki ɗum ɗo. Haray no woodi piiji buy waɗeteɗi e nyalande juma kono tentini ɗiɗo tati wata hay e goto e meɗen welsido e majji. Mi fillitoɗi go'o hebbin juulugol e ɓurnaɗo tage fa ngon Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Ka wonɗa wo ka wonɗa
si wona hara ka nder hurgo ma nokku ka soɓi ɗon hara hebbi julugol e maɓɓe foti hiɗa salligi ma a salligaki foti hiɗa fewti qibla ma a fewta qibla foti ko sonnaji mo fiilade ma himo jibini no wonirɗa wo no wonirɗa juulu e maɓɓe ha tawata mara adadu mada happode allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim sa juuli e maɓɓe nde wotere allah juula e ma nde laabi sappo sa juuli e maɓɓe nde laabi sappo allah juula e ma nde laabi temedere en toriki allah subhanahu wa ta'ala yo allahu juulu e meɗen si allah noon juuli e ma ko wiyata mi yaafikema mi yurmama ma mi dandima yiite mi okkima aljanna en fof ko ɗum ɗo woni ko fala ɗen yo allah dandu en yiite o okka en aljanna enen e mawɓe meɗen wurɓe e fatiɓe ɗimmum ɗum kadi hara en wedditaki jangugo suratul kahfi ngol sa hunjaki funtu janga haysi tawi ɓowra sa fuɗɗike ɗo joni ɗo innede alansara jango haray a timminigol kono eto tewra ɗon ha timmina suratul kahfi on fiyo allah waɗane annora jogandema nde jumare ɗo ha ndeya jumare e yoore ɓay a anda si tawi jumare aroren nden nde tawete sini tawi kamin tawrete e cellal anda ko no nde tawrata en yo allah on tawne en tammum ɗum kadi haray eto ɗen ɓayi ɗen jogui haajuji ka allah o inni en kadi pellete o saayi ɗo o jaabinayi ko toriɗen mo kon eto ɗen hara en wersidaki ɗum ɗon jogandema ko alansara on salmina ɗo e nangue ngen nge mutoyde mi toriki allah subhanahu wa ta'ala nenirawo meɗen sonnaji ustad ba fati ɗon yo allah on yaafomo wondude e dendagal mawɓe men fo fatiɓe wondude e dendagal julɓe kala ka fatori enen wuruɓen kadi yo allah pooɗu gurnam meɗen waɗa barke e majjan o kayntimode moƴƴere mi toriki allah subhanahu wa ta'ala on kala ko ɗaɓɓa kon e moƴƴereedi e ñalande juma yo allah waɗu geɓal meɗen mi toriki allah subhanahu wa ta'ala yo allah arsiku en juulenmo sen juuli kadi haray yo jaɓanen haray wakkiloɗen moƴƴa non senagol ngol law no yaruɗa law wo andu haray ko non woni ko jogorɗa baraji yawɗo law on ka a saayi arano imo mari baraji wa ittuɗo ngeloba yawɗo hikkiɗo ɗon mo mari baraji wa ittuɗo nagge sadaka yawɗo hikkoyiɗo ɗon mo mari baraji wa ittuɗo dammol sadaka yawɗo hikkoyi ɗon himo mari baraji wa ittuɗo gertogal sadaka hikkitoyiɗo ɗon himo mari baraji wa ittuɗo woofonde sadaka kala aroyɗo tawi imamu on naati ka hoore mimbar haray o taway malaikaɓe hino itta no naati e juulirden ha heewi woɓɓe no ka dambuɗe kala arɗo ɓe winday kaarijo ari o leere ɗo ɓe winda si imamu inni assalamu aleykum ka hoore mimbar malaikaɓen hiɓe ombude ɗeri maɓɓe ɗin hande kadi kamɓe kadi ɓe yaaɓe jooɗo ɓe heɗito hutubaji imamu on haray nden ñande a windaka ka liste malaikaɓe seeditanoytoɓe ma yawmal qiyamati ɓen wondema haray a juuluno juma en innata noon won tigi juulari juma kono noon malaikaɓe ɓen arɓe nden ñande ɗon juulirde ka juulɗa ɗon haray a alaka nder liste maɓɓe ɗon ka registre maɓɓe ɗon haray indema ala ton fi honɗum saabu fewno ko hewtata a taw imamu on salmini ka hoore mimbar wakkiloɗen aren law juulen juma on ko adi ñande go e rondede adde ɗen ka juulirde hara ko fiyoɓe juulu en mi toriki allah yo allah hokka en fo meɗen battane moƴƴo toriki allah subhanahu wa ta'ala marɓe bakkat foppu yo allah on yaafo marɓe andeji foppu yo allah on ittanɓe marɓe ɓittendeji foppu yo allah on ittanɓe marɓe sonja e sohla ka galleji e ka golleji yo allah on ittanɓe ɓe fayɓe muɗum fewi ɓen foppu yo allah on tabintinɓe kala jogiiɗo paykum ɓoyli kum yo allah on fewnanmo nawnuɓen foppu yo allah on dikkinɓe nawniraɓeɓen foppu yo allah on dikkinanɓe marɓe ɓen yo allah on ɓeydanɓe reena ɓe eyna ɓe hiwa ɓe danda ɓe dandanaɓe kala mo joga kadi yo allah hokkormo ko laaɓi ko ɗuuɗi ko dagi ko waɗa barki mi toriki allah wonɓe hoore laawi faalaɓe lumbugol ɓen yo allah on lumminɓe reena ɓe eyna ɓe hiwa ɓe danda ɓe moƴƴinanaɓe kadi laawi maɓɓe ɗin kadi hewtintinoyen en fof meɗen ka meɗen wondude e kuntal haaji toriki allah yo allah on waɗu leydi meɗen ni wondude e dennagal leyɗe julɓe ɓen foppo okkora e lamɓe fewɓe nunɗuɓe huloɓe allah yiɗuɓe leydi ndin e ɓiɓɓe leydi ndin kadi feppidinayi ɓe ɓiɓɓe leydi ndi ya rabbal alamin enen kadi yo allah waɗu en laamateri fewni nunɗudi hulori allah teddinayi ɓe ardiɓe en ɓe ya rabbal alamin ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.